Manipud iti MPBC Drama Production Center kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo a mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengegyo kadagiti radyoyo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat dagiti patangatang mi nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin papagayam, inda ibasa ti Proverbio Kapitulo 10, versikulo 4 kan 5. No nasadot ka, pumanglaw ka. Ngam no nagaget ka, bumaknang ka. Agani ti manakam a tao no tiyempo ti panagani. Nakababain ti maturog iti tiyempo ti panagani. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Nagwisit din. Dahito iti pasidam kanyak. Apay nga agungot ka. Ripolyo nga dalaok na akar ni dayta si daan. Jakat, timangan. Kita ka lang. Na! Si kapay nga awan trabaho na ti agreklamo akasta? No di mo kayat di saan laang? Siya kaya ti mabiseng? Mami, anyaya dayta si daan. Anak, natang dayta. Nasustansya si daan. Kayat ko dayta, mami. Kasta ati good boy. Di mo tultuladan ni dadim ang napili iti si daan. May, ayan nila kay mo. Nakaturog, manong. Anya, imalaldawan, nakaturog? Kat anya ngay teramidan na. Awan mo trabaho na. Urayag nga umay di opisina mi. Tagi submit iti application na. Ngamjak mo't lamaurayan. Diyak amo nga ang dagayam kasta nagsaritaan nyo, manong. Ay na, kayat kayo atulungan. Ngam kasla saan mo't akayat ni Martin ti matulungan. Dayta ti pagapapaan mi. Tasaan namot akayat ti agsubli di construction. Apay nga min aya nagikat iti pagtrab-trabahuan na construction. Pinabainan ka no ti boss na. Anya, para dayta lang saan na nasumrek? Wan nga rod manong. Imbag kumaano saan a pamilyado? Ibagam ka ni Martin ta umay di opisina. Adak ijay nga agmalmalaw. Anya na talot mo tuwan. Fried chicken, tadi mo mat kaya tinatang. Yak matilmon tinatag. Among dayta. Pilitin na kidi na pag si Dani tinatag. Wan gayam, magas ni manong tonyo dito balay. Di ka no trabaho nagtungtungan nyo. Binaybay am kanumatan. Jakat, yak trabaho di kapitulyo. Nagadot intriga. Day tala ang tirason mo? Martin, adda pamilyam anaskan at biyagam. Agis eskwela dagiti talo nga anak mo. Agsermon ka man ako nakon. Kasapulan nga agbayad tayo iti kuryente. Iso nga rod nga ibagakan ka, asaan kan nga utang tawan pagbayad ta. Anya? Bayan nakmet nga agpili iti trabaho akayat ko. Agpili-pili ka. Kasano nagbisin kamin? Di mo man perjenti aldaw ko. Agtal na ka dita. Makapabwisit ka. Mangan kan, Martin. Imbat da ka iti fried chicken. Nalpas kami na anangan kadagiti ubing. Nagpulot ko ti panawanan na yan. Nalamiis deta danom nga inumam. Soft drinks ti kayat ko. Paggatangan nakpay lang mat iti soft drinks, nagadayo iti store. Ingkakit di gumatang. Agpayong ka. Mabalin mat amangan ka nga ore awan soft drinks. Ay, di kan sumanaw. Maumak kan na eh. Ingka gumatain! Imbag man ta nakapasyar ka dito'y balay, May. Nagapa kami ka ni Martin. Taapay manan. Awan nga min trabaho na ita. Kaya't nasawan. Adala ang amat maturog iti balay yo. Wan kan nakapilpili iti si daon. Kunakon kat. Kunamlan bak nang dayta asawam. Imbag ni Manong, nagagat nga agmula-mula. Ay na, saan kami nga agrigrigat iti biyag, May? Tanimanong mo, nalaing agdiskarte. Saan nga agpilpili iti trabaho? Ay na, nagadun ti utang ko. Ay, dayta ti kabutbuteng. Nagrigat ti agbayad.
Awan tital na ti panunot mo no adu ti utang mo. Napadasak daytan. Sikan ati mga ramid iti pamuspusan, tapno saan kayo amatay iti bisin. Di mo namnamaan dayta sa dot nga asawam. Mayat dito si daan tayo, bakit? Puruan natin. Pampasalunat. Ay, wan gayam lakay. Imay ni May diti balay, inikakon ay itinatang asidaan da. Kat, kumusta ngay kanumat ni Martin? Damag kong awan trabaho na. Adda iti balay da Ni May iti madanagan iti kasasaad da iti biyag. Nagado ti trabaho dita. Mabalin naman ti agbangkag wano agtalon. Sayang jay tawid da ataltalon. Saan matan amagamgam mo lo? Di na kanumat ammo ti agtalon. Anya kita saan na nga mo? Sadut kit di kurang iti diskarte. May! Apo! May! Ne, awan samot ti tao dito'y balay da. Talagan sa nga ilamlam mga anak day ta ami. Di nakpadpadasan day ta babae. Ireklamo kin ni kapitan no di nakbayadan. Sino ti sapsapulan nyo, nana? Ni May. Ayan ni May. Ako siyak ti asawa na. Ni May ti kayat ko akasarita. Taado ti utang na kanyak. Naskan nga agbayad. Tano saan idarum ko. Anya, ado ti utang naken ka, nana? Kayat mo nga ipakitak ti listahan na kiti utang na? Frozen foods kan bagas ti utang na. Bagaam di asawam, tano din akbayadan, ibabain ko ti pulina. Idarum ko pa'y. Awan ni May dito'y balay. Ilimlam mong munsamot nga men. Ay, tinasaya. Agsubli kayong tulangin. Talagang awan dito'y balay. May, si kamot ti May dito opisina. Ayan ngayon ni Martin. Ay, Manong. Di na kayat ti umay. Ay, bilibak mo't iti pride day siya lalaki Iso ano mabalin. Siya klaangan titulungan nyo ang makapagtrabaho. Kaya't mo tagtrabaho? Uwan, Manong. Siya akong nagtrabaho. Uray janitress latan, no adda. Basta trabaho, nalinis. Awan babayin ti asawam. Tas ikakit din tagtrabaho. O sige, tayo rekomenda ka iti bangir nga opisina. Agyaman nak, Manong. Napnapa na mababae. Ada pa'y ganas mo ngagpasya-pasyar? Sana ka nagpasyar. Nangibabain ka. Nagadupay ka ang ti utang mo. Amom, adda bakit ngayon may dito'y? Agsingsingir iti utang mo. Iso anapanak nagbirok iti trabaho. Tapno makabayadak. Ken maipaay ko ti kasapulan dagiti ubing. Anya? O anya, asino ita ti kababain? Siya nga ado ti utang na? Wano sika asaan na akayat ti agtrabaho? O anya, saan ka makasungbat? Saan ka mabaling nagtrabaho? Ni, tapay saan? Dito'y kalang balay. Siyak ti agdiskarte ti pagbiag tayo. Agur oray iti diskartem. Ngam awan mat aramidam. Iswa siya ko na. Tani, agsangpat manan dagiti babayadan iti daytoy abulan. Nasaya at naggunay kami. Narigat na agururay kalatan iti awan. Ay, huwan manang, tani, agigiddan dagiti umay agsingir. Say-saya atam nga rod ati agtrabaho. Huwan manang. Imbag ata tinulungan nak ni Manong Tonyo ang makapagtrabaho. Iso nga rod adi mo sayangan day taagundaway nga inted na ken ka. Kunak no asino itayin ti sumungad. Si kamat gaya, Martin. Uy, manong. Nakapasyar ka man kat nakapudpudot. Agin inanakla dito'y sirok ti kayo, takalkalpas ko nagarado. Nalawa man ang timula ama. Uwen abayaw, kasta talaga. Masapol nga agano sak. Napan ko pinasyar di bangkag ni kandi bakit? Mulaam ka din. Pagpanunutot nga rod, manong. Ay, napanunot ka pa ilaan. Sika, ano ilako yon? Saan matakayat ni Minga ilako mi day tabangkag mi? No kasta, mula amon. Isumot lang awan ararami din. Di mo sayangan ti panawin mo. Uwan nga rod, manong.
No siya, kagananos sak. Ket kita ti resulta ti panagananos ko. Napagadal kon dagiti anak mi kinimanang mo. Uwan nga rod. Narigat talaga ti agbalin nga ama iti pagtangan. Ado dagiti maipabaklay kan ka responsibilidad. Isu ano may saka nga ama, nasken nga agsalukag ka. Oh, anya ngay May, kumusta ti trabaho? Mayat manong. Maanusam ka di matlaeng? An-anusak Nalakalaang mo ti trabaho dito kas janitress. Nasingbat ka di matlaeng dagiti katrabahuam? Nasisingpat damat manong. Awan tinababaw no na nga to a posisyon ditoy. Agpapada amin ti trato da iti maysa ken maysa. Ket anusam May. Mayatan ta na isarag ka ditoy. Saan analakat isumrek iti trabaho ita a panawan? Good morning, madam. Imaya kon diti opisina yo. Tapno agbayadak, madam. Ay, nasayat nga rod no kasta, May. Nabayag nga inururay ko nga may kagbayan. Agyamanak, madam. Tadinak in reklamo. Ay, diya karamidan day ta. Taamok analaing kang agbayad. Mano ka diti utang ko kada kayo, madam? Bayadam ka di amin. Uwan madam. Ay, mabit lang takwenta. Ay, may mga lakapay Ado ti mabalin mi nga ipautang. Sa anak pa'y laang nga agutang, madam. Nagrigat ti agbayad. Bayadak pa'y amin, dagiti utang ko kada kayo. Papananta, Mami. Inta gumatang itibado kun sapatos mo. Talaga, Mami? Uwan Adan kwarta kapag gatang ta kadagiti gamit mo iti eskwilaan. Ni Daddy ngay, sumurot met. Saan? Agbantay dito'y balay. Kasimot ni Daddy. Kanayon nga agbati dito'y balay. Anya ngay nga rod, kat awan mo trabaho na. Di anusan na ti agyan dito'y balay. Rumwar kami iti anak ta. Igatangak iti bado kan sapatos na. Tani, basit kan kuanan dagiti badbado na. Pasensya kan bakit Tasikapay lang ti gastos kada iti kasapulan diti balay. Anya ngay nga rod. Siyak lang mo tinaanos nga trabaho. Nabali. Rubya kon nga raduan iti taltalon ta. Milagro. Kayat mo tagtalon? Ngamin, no saan ka nga interesado? Ipatalon ko kuman. Ay, saan? Siya kon timang talon. Maano sam ti pudot? Amang ano di mo matlapasan at talunan. Tamasadot kanto manan. Si kamot bakit? Di nakaditagtagibas sitang. Nairwamak iti panagtalon. Kabalak day ta. Kasta, bayaw, agtalon ka. Wen bayaw? Anos lang ti kasapulan. Mayat ti agtalon ita, taado ti danom iji irigasyon. Nataimingam. Isu nga rod gyakon. Huy na, bayaw. Nasayat day ta na panunot mo. Ayawan gayam. Ado ti impabalon ni manang mo. Isu adito itanto kalapaw ko amangan Ay kita. Wen naman Sa anak pa'y nagsweldo, lakay. Isu nga an-anusan tayo pa'y laang daytoy asidaan. Nateng, inununak pa'y ngamin abinayadan di kuryente. Narigatan, amang ano maputdan tayo. Wen, bawatak bakit? Saan kan nga agsapul iti naimas asidaan? Nya katoy bakit po na yan? Sa anak mong agpilpili. Kat, kumusta ngay mo dagiti mulam anatang? Ay kat, umay mo ito bisitahin na. Maayatan kalakit de. No makitam, nagtubo dami na yun. Kasta ka di? Panagkunak, swerte ak iti panagtalon. Ituloy mo dahi talakay. Kat do kayat mong tulat tati agtrabaho. Mabalin kan tulat tang agsubli. Agyaman ak bakit? Tanaanos ka. Swerte at talaga. Tasikat na asawak. Naanos, nasingpet, ken man nakaawat. Impaayan datayo ti Diyos iti panunot kan pigsa iti pammagi tapno makapagtrabaho tayo para iti pagbiag tayo. Papagayam, ditan tinaggipusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno kan biag.
Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to nga istasyon. Agyaman kamitin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.